Hey wo, my people, serious disgrace o and shame for Juju Ekwensu. All her plans, all her strategy, all the whole coven wey she don enter, my people, for this life, the thing, my people, zero. Queen May keeps winning. Daniel, my people, don come flaunt the mansion of Queen May, my people. This one now don confirm the gist wey fly about which day be that, wey be say dem dey talk say Queen May, she's currently renovating the mansion so that all the whole bad energy of Yul Edochie, she dey use prayer, fire for fire like this, dey pursue all the whole bad energy like this, dey comot. So that every evil, every remnant of Yul Edochie for the mansion, everything for comot, my people. This one now don confirm am o. Daniel now don come out now come flaunt am say yes o, her mama, my people, is the Odogwu of her time. No wonder Daniel will continue to support Queen May, my people, her mother, because this woman, she's just too much. Na she dey give Yul Edochie, my people, a run for his money. Yul Edochie, my people, now he has come to confirm it, say indeed Queen May na queen of doings, my people. The way he left the mansion is no longer the way the mansion is, so my people. The mansion now has changed. A lot of renovation just dey go on for that mansion, my people. All the whole evil spirit wey dey there, everything, dem don use prayer, fire for fire, pursue everything comot. No wonder doors, my people, don dey open seriously for Queen May. Because all the whole bad energy, the man wey dey go attract evil spirit, e don run comot. No wonder Juju Ekwensu, my people, she's seriously shamed, my people. Shame don catch her. She and her evil sister Augusta, my people, all their juju, everything zero. Everything, my people, don enter inside well. Now they are seriously disgraced. Now dem don believe o, my people, say indeed Queen May is a child of grace. All their plans, zero, my people. All their plans, zero, my people. Chai, this God of Queen May is too much. Make una see interior now, my people. Make una see as everywhere clean, neat. Oh, una dey see am, my people. Chai, no be small thing o. Juju Ekwensu for where she dey, she go just dey regret. Chai! Say if she know, she for just remain her side chick o. Who send her? Make she come snatch Queen May husband. She for just stay there, dey enjoy this woman money. At least this one na millions of naira. She for just stay there, my people, dey enjoy herself, dey fresh, dey go, my people. Even Star DK and Popo and BP, dem for just dey enjoy themselves. Make una see now, Juju Ekwensu now don carry problem. She don use her head like this carry problem. Yul Edochie no gree, my people, settle this girl. Make she too, make she be like person wey be say dem marry her second wife. Make she see her mate Regina Daniels. Regina Daniels, make una see the kind jeep wey Regina Daniels dey use, my people. Better car with better better clothes, designers for Regina Daniel neck. Juju Ekwensu na her own, na all this, hell, my people. Na all this selepe selepe material, my people, na him she dey flaunt up and down. Still, she still get mouth come dey insult the queen of the house, a woman that fed your popo when he was small. Una dey see? If no be say social media, my people, and Yul Edochie wey no get respect for Queen May, how dare Yul Edochie disgrace Queen May in that manner? Make una see wetin this woman dey use money dey do for this mansion. Una dey see everywhere neat, everywhere soft, my people. Everywhere just dey soft, everywhere just clean. Make una tell me, why won't Juliana, why won't he want to kpai himself and enter that mansion? He will definitely kpai himself and enter. Because he knows that that mansion now, the place don change o. It's no longer the way it is o, my people. Serious renovation is seriously going on in that mansion o, my people. Yul Edochie now don dey cry. Na every Eke market day now this guy dey cry. Say he no know wetin he wan do. He must enter that mansion by fire, by thunder. Now he don send him brother Leo now, make he see whether he too fit help am enter the mansion. But it is not possible. You have comot for the mansion, you have comot. You are not coming back because this woman has already sweep your evil leg. She don sweep am comot. How you wan take enter? Hey, how you wan take enter the mansion is not possible. Make una see Kyle, my people, a very intelligent boy. Una dey see am? Chai! No wonder Yul Edochie, my people, e dey cry up and down say, hey oh, he don do himself. Even Juju Ekwensu, she don try to become like Queen May, the thing no gree, my people. Una dey see am? Juju Ekwensu has been disgraced, my people. Serious disgrace na him Juju Ekwensu don get like this. Nothing much again o, my people, for Juju Ekwensu. She has been seriously disgraced. All her plans back to sender. Una dey see am? All her plans back to sender. The woman wey she dey do back to sender for, make una see as the woman dey progress. E come be like say the back to sender, she just dey use am dey do herself. Una dey see am. She no see better cloth wear. Her sister Augusta, the witch doctor, she no see better cloth wear. She no even see husband. Make una tell me, why are they not stressing themselves? They are stressing themselves on top Queen May that is making it. Queen May that this woman, my people, she just dey blow anyhow. How many days ago na this woman win endorsement? Now Daniela now don come flaunt mansion. Make una tell me, why would Juju Ekwensu, why would she kpai herself? She go kpai herself, my people. This one alone is already tension on its own. Na serious tension na him this one now don be. Because she go dey think say, ah, ah, money she no see chop. Daniel come say dey flaunt mansion, dey use am dey insult her. Hey, na him be say she don enter voicemail, my people. All her dance, my people, everything now don enter voicemail. Because now, what's the essence of the dance? You don't have a good house to flaunt. Because we know Juju Ekwensu, we say Yul Edochie get better house, Juju Ekwensu for dey flaunt the house anyhow. She for dey snap picture every corner, dey use am dey pepper Queen May. Na only when they go hotel, na the only time wey be say una go see say they snap picture for inside house poster. If no be hotel, these people, my people, can never ever snap picture for better house and post. Una dey see? What a disgrace. Why is she not crying herself? Why is she not shouting up and down? All her shout, everything zero. Nothing now to show for it. Una dey see am? When I talk and say, Queen May will deal with these people, she will indeed show Juju Ekwensu say she and her no be mate. Now, e don dey play now for our eyes. Queen May now don dey show Juju Ekwensu say indeed, she is the queen of doings. Juju now don dey hear am o, my people. She don dey collect hot hot, my people. Una dey see am? Juju now don dey collect hot hot o, my people, no be small thing. Chai! Una dey see am? What a disgrace. What a very big disgrace, my people. Una dey see am? All the plans of the wicked back to sender. All their plans, zero, my people. Queen May is marching on. Queen May is marching on, my people. No gate of hell can prevail. No juju from any marine kingdom can stop this woman, because this woman has come to stay. All their plans, zero, my people. Make una see house. Why won't Daniel? Why won't she dance? She go dey dance na. Her mama na queen of doings. Indeed, this woman na odogwu, my people. Queen May no be play play o. This woman. Anybody wey think say Queen May na play play because say she dey do face like say she does not want to talk. This woman is fire for fire for doings. Another one now don enter, my people. Una dey see am? Chai! Yul Edochie in potopoto, my people. Yul Edochie just went and disgraced himself with this kind local champion that does not have any value. Local champion that does not have anything to add to his life. Make una see, oh, my people, if I dey remember this matter, the matter, e dey be like say me I dey cry for this guy, but I cannot shed my tears for this guy. Na him use him hand do himself. Abeg, my beautiful people, if you never subscribe to this channel, please kindly subscribe, like and share this video. And thank you so much for watching.